E salve a tutti ragazzi e ragazze, bentornati qui sul mio canale, oggi get ready with me! Miss me? Get ready with me? Logico no? Questo make up l'ho realizzato anche utilizzando questi bellissimi pennelli, molto unicornosi, guardate quanto sono carini, veramente stupendi, molto molto colorati come il make up, che è adatto per l'estate. Non mi dilungo più di tanto, quindi vi lascio al tutorial. Ciao ragazzi! Ciao ragazzi! Ciao! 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 Are you ever sorry? Tell me what's your deal Do you ever wonder how I feel? Every time you turn your back I wish I was done with that Many times I try to start all over Oh please, give my heart a breath More than love to taste First you say you love me And you promise you will change Suddenly you're gone Always gonna run Playing with my feelings And you do it just for And you do it just for You do it just for Grazie a tutti